Amek, donc ad tɛawdem la stèle-akini, neɣ d acu ara txedmem, enfin, le... Ah, voilà, tagi tura teɛya la stèle-agi. Amek, taqdimt aṭas? Ur tejhid ara, xedmen zik à la va-vite, comme 88-nni, alors ur tesɛi ara les normes. Oui. Ur tesɛi ara la ceinture lqaɛa, alors tvibre akk. Donc ad tɛawdem complètement. Teɛya, donc tura yewweḍ-d lweqt-is, ncallah. Donc, a Si Mexluf, d acu i tqeddcem akka dagini ɣef... Naɛam, nqeddec, aql-aɣ nqeddec ɣef la stèle-agi, akken ugadeɣ teɣli, ɣḍreɣ-tt-id udfel-nni. Tura atan newwi-d ad nexdem-as-id le plan, ad tt-nexdem akken i tlaq lḥal. 24 sna-agi i texdem, alors tura yewweḍ-d lweɛd-is ad teɣli. Atan yefka-d Rebbi la jeunesse-agi d les volontaires, 500-agi ula ma ṭaxren dagini. Ig Rebbi wwin akk lbaraka, akk lmumnin, kra n win ixeddmen lḥaǧa i taddart ad igerrez, ad tt-nɛiwed akken i tlaq lḥal, akken yekteb Rebbi ad tt-nexdem. Nexdem, nṭammaɛ ad nexdem lḥaǧa lɛali, ama nekni i taddart-nneɣ, ama i lɛerc-nneɣ, akk i Lǧazayer kamel. Dagini llan 26 26 cuhada, widak-agi d-nekkes akk. Taddart-nneɣ. Wigi d-nekkes akka, sin-agi d-nekkes akka s lliḍ. Nniɣ-ak-id yiwen qqaren-as Ḥmadac Muḥend Arezqi en 7, yiwen Heṭṭaka Ɛumar en 16, la sulin-ten ar sufella la dalle-agi-nni, tura nekkes-in i d-nerran ar lqaɛa, ad ddaklen, asmi ara tfak la stèle-agi, ad ten-id-nesdakkel 26, ad sen-nexdem les caveaux, ad sen-nernu ismawen-nsen, win yebɣan ad iẓur lwaldin-is ad d-iruḥ ar da. D taddart ara ixedmen. Taddart mačči d imawlan. Sliɣ diɣen i waqila ad txedmem amkan anda yezmer yiwen ad yeẓẓal, yezmer ad yaɣ luḍu. Illa, illa, a ɛemmi lḥaǧ, winna illa, tura ad k-t-id-mleɣ. Axaṭer tmeqbert-agi n ccuhada, teṭṭɛer tmeqbert-nwen taddart. Teṭṭɛer tmeqbert taddart, atta tmeqbert taddart. Donc, ad d-nernu akk lejdud-nsen. Voilà, ma yebɣa yiwen ad yaɣ luḍu, ma yebɣa yiwen ad yaɣ luḍu, yella umkan, ma yebɣa yiwen llant tsarbiḍin, yella kul lxir. Yerna tura truḥeḍ ad t-id-twaliḍ s tiṭ-ik. Anwa ken-id-iɛawnen akk i projet-agi-nni? Le projet n waya iɛeddan nexdem-it nekni s taddart-nneɣ. Abrid-agi-nni a ɣ-d-iɛawen kra la mairie. Voilà, ma n waya iɛeddan d nekni i t-ixedmen. Ayen nexdem akk dagi n waya iɛeddan d nekni. Tura seg abrid-agi, la mairie tenna-d ad ken-ɛiwneɣ. Ddewla a ɣ-d-tɛiwen. Ansi d-tɛawen ddewla ad nexdem. Nous avons reçu une décision d'une subvention de l'APW Tizi Ouzou pour l'aménagement de la stèle-agi. Comme avec les dernières intempéries, donc avec un PV, une expertise plus un PV de la protection civile, d awal belli des risques d'effondrement, yerna xas aménager, ça va pas faire aṭas. Donc, avec le consentement du comité de village, de l'ESLAP, et de l'APC, nous avons décidé de la rénover, de la détruire complètement, ad s-nɛiwed. Donc, taddart s'est engagée ad tt-thudd, ad texdem des volontariats, akken twalaḍ di xedmen le volontariat, donc hudden-tt. Nekkni ad nexdem, ad s-nɛiwed s 7 millions-agi, donc ce sera une consultation, elle va être confiée à une entreprise. Donc, sina, ma tfuk 7 millions-agi, awi-d ukan. Ma, c'est-à-dire, ma xuṣṣen iṣurdiyen, donc, nsedda-s diɣen dans le cadre des aménagements, dans le cadre des intempéries, dans le cadre des festivités du 5 juillet qui vont s'étaler sur une année. Donc, ma fkan-aɣ-d diɣen une somme din ad tt-nernu, ma ulac nekkni diɣen, on va essayer de, ma yella wamek ad sen-d-nekkes diɣen sur le BS neɣ le BP, c'est sur le prélèvement de l'APC. Tella taddart diɣen tenna-ak s'il faut ad nɛawen, ad nɛawen, ɛṭihum ṣṣeḥḥa. Donc, attan tkumansi d lweqt-is tura avec yeffeɣ le mauvais temps-agi, ad tt-xedmen si après, inchallah, diɣen, ma tfuk avant, awi-d ukan, ma tfuk ara, donc, ad teddu les festivités-agi du cinquantenaire de la Révolution. Inchallah, ad teffeɣ bien, déjà, c'est l'entrée de Buzgan dihin. Donc, atan qedcen, ɛṭihum ṣṣeḥḥa, nekkni yellan aql-aɣ dagi. Wakal-agi akk diɣ d lmumnin i t-id-iṣeddqen.